Lungawi um nasa i, a hmaisa ah tu vekin amah thangṭhat theinak ding le FCCI a suahcam lungawi ai puang ten hmang thei ding i lam in hruaitu kan Pathian hmin thangṭhat um hai siseh. Si, lungawi um zet i tuisun hi FCCI din kum 2008 February i din a si i tuisun hi a kum 13nak a si i kum 13 val ṭhe thu a si. Cule a din thok ah hin Laimi tla cu kan mal zet i kan ti kei cu a din ngaingai cu 2008 a si, kannih cu 2009 November lam ah kan ra thleng i kum khat lai rak liam zo i cumi hnu i ra thleng kan si. Cumi hmanh ah Laimi kan mal te i cumi lai cun zohman Laimi kha biakinn nei kha um lo tikah Mirang inn ah, Mirang biakinn ah khan ka ti va khawm a si ṭheu i cunah Laimi khan tampi harsatnak kan tong ṭheu i cuvekin FCCI khal a hmaisa bik ah hitawk Southport Road i Southport Nazarene Church timi ah khin kan rak khawm aw si. Cumi kan khawm aw tikah lah Laimi ti cu kan fanau te pawl thawng kan si tikah khan upa lawng khawm ti um lo i zapi khawm a si tikah nauhak pawl kha an rak vak ruri maw, thawmvang rak nei maw, cu lo le thil vek an rak rin maw, thil an rak siatsuah maw ti vek a si tikah kha in dawi ṭheu i kha cu kan Laimi dan si. Kanmah lawng a si lo, midang khal a si ṭheu i hmun dangdang an ṭhawn ṭheu i cuvekin remcan lonak ruangah Southport Nazarene Church ihsin hi inah US 31 i Calvary Baptist Church ah khin kan va khawm aw i khi building sen tumpi ah khin khinah kan va ṭhawn a luai lo i an biakinn hnuai ah kan, an biakinn pi ah kan khawm aw kan ti kei cu sanctuary ah khan cule an hai caan a si le hi inah a tlun ṭhat ah khan rawl einak a um i cumi rawl einak khan in ṭhawn i netalam cun rawl einak a tlun ṭhat ah khan in khawmter i rawl ei an ṭul caan a si le a hnuai in ṭumter i ka ti khan zawhte fanau nei bangin ka ti khan thiar a nu ru no la lai lei hnuai ah a hnuai ah khan khavek a si i asinain Pathian in lam in hruai vivo i cumi tikah khati harsa tete kan um rero thawn cumi lawng si lo. Under one kan ti kei cu putar um i buaithlak ngaingai si cucu. Khakha kan hngilh lo cio ding ka zum cumi ṭum i tanglai pawl cun kan khawm tik cu kha nazi 1 ihsin nazi 3 tiang a si, zanlam 1 ihsin 3 tiang a si. Zanlam nazi 3 a kim i ziangmati kan program a rak sau deuh si maw? Kan rak ṭheh lo, kan ṭheh lo, khawm kan ṭheh lo si le cu a thinheng i a dunglam ah sangka vek hi dungdeng dungdeng a rak ti. Cun hi hnawm bawmpi ti vek tla khi ruire ruire ti rak ṭhawn. Cule cumi lai cun kan fale kha hi vekin hmai ah kanmai hnen an khawm lo i a dunglam ah khin khaan hnih um i nauhak retnak khaan um i cunah an leknak ding te pawl tla an ret thluh i ka ti khan an rak lek. Cule an rak vak tawi tla an um ṭheu khavek a rak kawk thul. Nazi 3 a kim hi cun a thin hi cu a phu det do deuh si ko, kan khawm kan ṭheh lo cun. Cu ti vekin harsatnak kan nei, cumi tikah kan hruaitu pawl in an ruat i a ziang khal si le kan tlin tawk in mahte biakinn kan nei pei uh ti kha khuaruahnak a rung suak i cumi si in tu hi kan biakinn hi himi a thar hi tel lo, himi a hmunpi le hitawk i a hlun building khi khimi tel khi ting 3 in an lei ta si. Tangka cu malte lawng a tawn aw i cumi hmanah khan a simpi lo i midang ta remcang cang tla a dil aw i a suai aw i ka ti tuahmi a si i nan Pathian in lamhruai vivo i khatin biakinn kan vun nei. Cule biakinn tumpi kha sak ding kan ti i a cumi cu tu khimi architect pawl i nga suai ciami, engineer pawl suai ciami tla tu hi kan nei ṭhepṭhep lai. Tumpi si. Hitawk volleyball court i sak ding timi si. Tu hi Pathian in in hruai vo ding hi remcaan le cu cunah suai tu nawn lomi suai ciami kan nei. Mawi ngaingai tum zet si. Minung 1000 tleng si. A cumi cu reserve kan nei cia i kan tuah thei, kan sak thei ding tik cu ahcun engineer pawl suaiter man kha ṭul nawn lo i khami suai cia kan nei kha, kha va sak men ding si ko i a tangka lawng kan ṭul si mai. Curuangah tu tla hi kan tuah, kan khonawk rero lai hi. Himi tla hi tawkfang cun kan ṭheh mai ding i cuvekin kan um rero lai ah asinain FCC ah hin riahsiatnak tumpi voi hnih kan tong i a cumi cu 2011 kum ah khan kan member kha kan tam nawn ko. Cumi lak ihsin remcan lonak le pomdan ngaihdan bangawh lonak ruangah khan minung 45 hrawngin, mipum 45 hrawngin in suahsan. Cumi tikah cu kan riahsia zet i cumi ah cun kan pastor tla hi cu a zan tla it ka zum lem lo. Cuvekin a si, midang hruaitu dang, tu dang khal le thin nuam lo zetin a um i cuvek dinhmun kan si. A cumi lai pakhat ka hrelhmi ka run hril ta ke. FCC a din thok ah hin Sia Hre Mang le Sia Albert Kap kan ti hi tlangval NDC te pa, tui kan sia nui naupa, cumi pahnih khan pastor an ṭuan sak si. Cucu volunteer si. Kohhran in lakha kan pe thei lo. Cule kum cem ah khan laksawng te kan ti kha 500 hrawng sin ka thei ta. Khami kha laksawng a hmin men in kan pe i khatin a leng ah hna an ṭuan phah i cuti in enkawl si i a cumi lai khan a leng sin kan hrilh lo ding, kan tuisun i kan vun mangmi pakhat cu Pastor Lilian si ta maw a hmin? Lilian kha anih kha visiting pastor in rung bawm si. Anih kha Mirang kohhran ah hin tuah hin pastor ṭuan rero evangelist. Hi tawk kanmai kohhran ah tla khan thu tla ra sim ṭheu. Kha kha in ra uktu, kan ti ke cu in ra vehvai khati a ṭulṭul in ra tuahsaktu pastor a si. Cun ah khan tuisun kha lak hin Sia Lilian tla seh, Sia Albert Kap tla seh la kan thinlung kan mang, kan lungawi zet ti kha hi tawk sin kan run sim duh i. Si, cuvekin kan run pehsal ding i harsatnak kan ton tikah khan khatin kan tong i cun si kan um, kan um i, a kum cu ka thei nawn lo i, neta khan minung 90 le, mipum 95 hrawng in in suahsan lala. Cucu, cumi tikah cun a hrek deuh thaw si ko. Cule kohhran upa tla cu minung 12 kan si i, minung paruk rori khan suak. A suak lam an tel. Cusin paruk lawng kan tang kan ti ke cu. Minung lam in vun ruat cun thla tla ṭem zet. Ning tla hang lawng si lo, thla tla ṭem zet rori. Asinain Pathian in lam in hruai vivo i hitihin kan nung ding cang vivo i. Cule khat lam ah cun Pathian i bomnak, Pathian i hnaṭuannak tampi kan co i, FCC ah hin tui Laimi, Falam ṭong hmang lawng si lo, Laimi hmuahhmuah ah hin pastor hringsuak tam bik a si ding. A hmaisabik ah tampi cu ka cing men thei, ṭhen cu ka cing lo men thei. FCC ah a din thawk ah khan chairman ṭuantu hi Pa Bawi Lian Kim si, Emma pa kan ti. Cumi cu tu hi Tennessee State, Nashville ah khin Gospel Baptist Church ah khin pastor dinhmun in ṭuan a si. Cucu pakhatnak bik si sehla. A pahnihnak ah Sia Kei Lian Mang kan ti hi a thei tla cu kan um men ding. Pa Ngun Hre Luai nau nui pasal a si. Tu hlan ah cun CBNA i missionary i tawk i ramsung i thlahmi a si i, cucu kanmai kohhran ah ummi si. Kan kohhran ihsin ka ti khan, Chin Christian Church Grand Rapid, Michigan pawl in pastor dingah an run sawm i a va ṭuan. A pathumnak ah cun Sia Ṭial San Bik, kan theih dan ding cun tui kan sungṭuan Pa Lal San Cei u, Sia Ṭial San Bik khi anih hi FCCI um lai khalah secretary tla ṭuan, khatin mino lam khalah theitawp, cuihsin sermonnak lam siseh, cuihsin Bible study lam khalah ṭuan rerotu kan hman zetmi a si. Cucu Falam Baptist Church Grand Rapid ah khan pastor ṭuan dingin an sawm i, tu hi ṭuan rero lai si. Anih kha CBNA member a si. Cumi ṭheh ah tui hi tawkah hin Pastor Ṭha Cung Mang a um leh i, cucu Chin Presbyterian Church of Indiana, hi tawk i Presbyterian kohhran i an pastor pa si. Cucu kanmai kohhran i secretary kha ṭuan ringring, mino khale hruaitu ṭuan ringring, kan sor zetmi tui Bible study khale in tuahsak ringringtu a si i, cutin pastor ah tu hi a um leh i, cun tu ah hin hi tawkah Pastor Stephen le Pastor Isaac thawn minung paruk a hringsuak tinak si cu FCCI in. Midang ah hmun dang pastor, kohhran pawl khi zoh uhla, cutluk i pastor hringsuak an um lo. Kohhran cu ziangin kan teh ti le cu, a biakinn tum le tum lo le member tam le tam lo cu hiti mipi hmuhnak cun a si ko. Cuihsin tu hlan i an tehnak tampi tla cu missionary paziat an kuat timi a si. Cumi nak i poimawh sawn cu rawngbawltu minung paziat si a hringsuak timi kha a muril sawn a si i, tui FCCI dinhmun ah cun FCCI tluk i rawngbawltu hringsuak hi a um lo rengreng si. USA i kan Laimi pawl, Falam ṭong hmang lawng si lo maw, Laimi hmuahhmuah khami ah FCCI tluk i hringsuak um lo timi kha kan thinlung thei sehla kan duh i, cule a ziang ruang ah si maw, mai khuapi te umnak ah si maw, mai sungkhat umnak ah si maw, mai unau umnak ah si maw ti kohhran ṭhawn khi a um celcel ko. FCCI sung ihsi tlan an va ṭhawn celcel ko. Cumi va ṭhawn pawl kan zoh le an va ṭhawnnak kohhran ah khin kohhran upa, chairman maw, an kohhran i an hmanmi bik hlir an va cang, an va suak. An va suak ti cu tawk khalah a malte te cun ṭuan ko e. Khatawk an va thleng in an ṭuan sinsin ah cang kan ti ke cu, hi tawk an um lai cun rei tlan um man lo in ṭhenkhat cu, ziangahtile cu, a thok ah cun a um nain cu tui ka sim vek khan sungkhat le ziangmi ruangah khan an va ṭhawn a si i. Cuvekin pastor lawng si lo, a mipi va ṭhawn pawl khale an va ṭhawnnak hmun kip ah khan khatin Pathian rawngbawltu an thei tawk i Pathian lam i hnaṭuannak ah an pe aw timi kha kan run sim lang duh i. Si cucu, Ka sim thei tawk mai sila, tu ih kan dinhmun ahcun FSCCI hi member 280 ṭha kan si ih, a lungawi um zet ih, kan vun tam det deuh ih, 300 kan lan cun ziangti ziangti si maw? Kan tla deuh ṭheu. Kha kha cu kan mai dan sin ka thei ih, tu hlan sin 250 le 300 karlak hi kan si ringring. 300 kan vun lan det deuh le buainak te kan tong maw si? Cun ngaihdan dangdang ruangah kha hmun dang ah in ṭhawnsan. Kha vek um ringring. Tu tla hi 300 kan kim hrih lo, tu cu kan felfai lai hrih ih. Zianghmanti 300 kan luan ta cun malte ah hi thin a phutut deuh pang kem aw ti tlai phan um ih, amah lawngte, ziangtik lai khalah Pathian in umpi ring ti cu kan khawm dan le kan um ih, kan sung ih, environment um dan hin a theih thei ih, curuangah khan zianghman thlaphan ding um lo ih, minung pahnih pakhat te um khale Pathian in umpi si le cu, ziangkim ah khan a hlawhtling in a nuam ringring a si ti kha ka run sim thei tawk sila, ka lungawi e.